အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါလို့ဒီနေ့อ่ะပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒီ sequential model လုပ်နေတာ with 3ကိုရောက်နေပြီပေါ့နော် with 3မှာတော့အမှန်မှန်တော့သူကဒီ sequential model တို့ attention mechanism တို့ပါဆိုအဲ့ဒါသူထည့်ပြောမယ်ပေါ့နော်အဓိကအရင် V1 လဲကြာအဲ့ဒါဆို V1 မှာဗာပြောကြလဲဆိုအဓိက RNN ဗာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တဲ့အကြောင်းပေါ့နော် sequential model ရဲ့အရေးပါပုံတွေကိုသူကပြောပါတယ်ပြီးတော့ဘယ် application မှာသုံးလဲဆိုအဓိကပြောပါတယ်ပေါ့နော်V2 မှာလည်းကြာအဓိကဒီ web embedding နဲ့ပတ်သက်တာဘယ်လိုလုပ်လဲအဲ့ဒါကိုအသေးသေးသွားနည်းနည်းမျိုးနဲ့လည်းဆိုရှင်းပြခဲ့တယ်ပေါ့နော် V3 မှာကြာတော့သူအဓိကဒီ sequential model ရဲ့ architecture နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သေချာအသေးသေးပြောမယ်ဆိုတဲ့ပုံမှာရှိရပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင် sequential model တွေက attention mechanism ကိုသုံးပြီးတော့လည်းပို့ပြီးတော့ argumented လုပ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောတရားပို့ပြီးတော့မြင်သာထင်အောင်ရှိတာပေါ့ပို့ပြီးတော့အကျိုးရှိတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်အောင်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့သဘောကိုပြောချင်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီ attention mechanism algorithm တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကကို model ကိုပို့ပြီးတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ input တွေပေါ့နော်ဘယ်ဟာကိုပို့ပြီးတော့ attention focus ပေးတင်လဲဆိုတာမျိုးပို့ပြီးတော့လေ့လာမယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးလို့ပို့ပြီးတော့ကုညီထောက်ကူပေးတယ်ပေါ့နော်ကို model ကိုပြီးမှဒီမှာနောက်တစ်ခါကျဒီ speech နဲ့ပတ်သက်တာဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုလည်းဆိုသိချာလေးအသေးစိတ်လေးလာမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပါတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ဒီ week 3မှာတော့အဲ့လိုဆိုတော့ဒီ attention အဓိကဒီမှာအဓိကတော့ဒီ attention mechanism အကြောင်းနည်းနည်းထည့်ပြောမယ်ပေါ့နော်အရင်ဘက်က week 2မှာလည်းသတိထားမိတာဒီ input တွေကလည်း sequence ရဲ့အရေးပါပုံပေါ့နော် not good နဲ့ good နဲ့ကမတူလို့ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြီးတော့တစ်ခါအနိကတ်တဲ့ဟာပို့ပြီးတော့ meaningful ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပို့ပြီးတော့အဲ့ဒါတွေသတိထားမိတယ်ပေါ့ပြောချင်တာကသူကဒီစကားလုံးတွေပို့ပြီး attention ပေးတင်လဲအဲ့လိုမျိုး stop word တွေကို attention ပေးကြမလို့ဘူးပေါ့နော်ဒီလို stop word ဆိုတာဒီမှာ and there လို့လိုမျိုးပုံစံမျိုးပြောချင်တာပေါ့အဲ့ဒါမျိုးသိ attention ပေးကြမလို့ဘူးဒီလိုရေးပါတယ်ဒီ sentence တစ်ခုမှဆိုဘယ်ဟာပို့ attention ပေးတင်လဲပုံစံမျိုးသူအဓိကပြောချင်တဲ့ပုံစံမျိုးပို့ပေါက်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုဒီမှာဒီ attention ဒီ various sequence to sequence architecture ကိုသူ RNN အကြောင်းနဲ့ပြောဒီမှာဘာကိုပြောမလဲဆိုတော့တစ်ချက်ကြည့်အောင်နော်ဒီ V3 ရဲ့ video တစ်ခုbasic model Hello and welcome to this final week of this course, as well as to the final week of this sequence of 5 courses in the deep learning specialization. We are nearly at the finish line. In this week, you hear about sequence-to-sequence models, which are useful for everything from machine translation to speech recognition. Let's start with the basic models, and then later this week, you hear about beam search, the attention model, and we'll wrap up the discussion of models for audio data like speech. Let's get started. Let's say you want to input a French sentence like Jean visite l'Afrique in September, and you want to translate it to the English sentence, Jane is visiting Africa in September. As usual, let's use X1 through X, in this case 5, to represent the words in the input sequence, and we'll use Y1 through Y6 to represent the words in the output sequence. So how can you train a neural network to input the sequence X and output the sequence Y? Well, here's something you could do. And the ideas I'm about to present are mainly from these 2 papers due to Ilya-Saskova, Arya-Vinyals, and Kwak-Lur, and that one by Kyung-Hyun Cho, Bart Van Marienborg, Kepler, Garcer, Dmitry Badanil, Fehi Bogoraz, Holger Strank, and Josh Benja. First, let's have a network which we're going to call the encoder network, be built as a RNN, and this could be a GRU or an LSTM, feeding the input French words 1 word at a time. And after ingesting the input sequence, the RNN then outputs a vector that represents the input sentence. After that, you can build a decoder network, which I'm going to draw here, which takes as input the encoding output by the encoder network shown in black on the left, and then can be trained to output the translation 1 word at a time, until eventually it outputs the say the end of sequence or end of sentence token upon which the decoder stops. And as usual, we could take the generated tokens and feed them to the next set of hidden states in the sequence, like we were doing before when synthesizing text using the language model. One of the most remarkable recent results in deep learning is that this model works. Given enough pairs of French and English sentences, if you train a model
to input a French sentence and output the corresponding English translation, this will actually work decently well. And this model simply uses an encoding network whose job it is to find an encoding of the input French sentence and then use a decoding network to then generate the corresponding English translation. An architecture very similar to this also works for image captioning. So given an image like the one shown here, maybe you want it to be captioned automatically as a cat sitting on a chair. So how do you train a neural network to input an image and output a caption like that phrase up there? Here's what you can do. From the earlier course on confidence, you've seen how you can input an image into a convolutional network, maybe a pre-trained AlexNet, and have that learn an encoding or learn a set of features of the input image. So this is actually the AlexNet architecture. And if we get rid of this final softmax unit, the pre-trained AlexNet can give you a 4096 dimensional feature vector with which to represent this picture of a cat. And so this pre-trained network can be the encoder network for the image, and you now have a 4000 or 4096 dimensional vector that represents the image. You can then take this and feed it to an RNN, whose job it is to generate the caption one word at a time. So similar to what we saw with machine translation, translating from French to English, you can now input a feature vector describing the input and then have it generate an output sequence or output set of words, one word at a time. And this actually works pretty well for image captioning, especially if the caption you want to generate is not too long. As far as I know, this type of model was first proposed by Junhua Mao, Wei Shu Yiyang, Jiang Wang, Zhiheng Huang, and Alan Yu. Although it turns out there were multiple groups coming up with very similar models independently and at about the same time. So two other groups that had done very similar work at about the same time, and I think independently of Mao et al. Were Oliver Vinyals, Alexander Toshev, Sammy Benjo, and Dmitry Urhan, as well as Andrei Karpathy and Feifei Li. So you've now seen how a basic sequence-to-sequence model works, or how a basic image-to-sequence or image captioning model works. But there's some differences between how you run a model like this to generate a sequence compared to how you were synthesizing novel text using a language model. One of the key differences is you don't want a randomly chosen translation. You maybe want the most likely translation. You don't want a randomly chosen caption, maybe not, but you might want the best caption, the most likely caption. So let's see in the next video how you go about generating that. Hello and welcome. Okay, ba. Khana na ko jin ne le shi do. ဒီမှာအဓိကဒီ translation နဲ့ပတ်သက်တာကိုပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုအရင်ဘက်ကတွေ့နေတဲ့ဟာတွေတော်တော်များများကြာ language model နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ now ဒီစကားနဲ့တစ်ခုမှအရင်တွေ့ပြီးတာပေါ့မူတည်ပြီးတော့ now ဖြစ်နိုင်တဲ့စကားလုံးကဘယ်ဟာလဲဆိုတာ predict လုပ်တဲ့ပုံတွေပို့ပြီးတော့လုပ်သွားရတယ်ပေါ့နော်ဒီနေ့ကကြာတော့သူကဒီ language တစ်ခုကနေပြီးတော့ now language တစ်ခုဘာသာပြန်တဲ့ခါကျရင်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ဦးစားပေးတယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပို့ပေါက်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုသူပြောတယ်မှာပတ်နှစ်ခုလည်းသတိထားမိတယ်ဒီ encoding ပတ်နဲ့ decoding ပတ်တဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒါ encoding process သုံးတဲ့ model ရယ်ပြီးသွားရင်သူက decoding အတွက်သုံးတဲ့နေရာလေးကိုသူနှစ်ခုသူရှင်းပြသွားတယ်ပေါ့နော်သူနည်းနည်းစီမြင်သွားအောင်လို့အသေးစိတ်ကိုတော့သူဘယ်လိုလုပ်တဲ့အကြောင်းသူသိတော့မပြောသွားတယ်ဒီဟာပုံမျိုးနဲ့ကြည့်လိုက်ဆိုရင်ဒီဟာတစ်ခုခုစင်းစီက LSTL cell လေးတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့ GRU လေးတွေလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာတွေက GRU တို့ LSTL တို့ဆိုတာက LSTL sequence model နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကိုစောလည်းတစ်ခေါက်ရှင်းပြပါတယ်အဲ့ဒါနည်းနည်းပါတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးတွေက cell လေးတွေကိုဘယ်လို RNN cell လေးတွေပေါ့နော်တချို့ကကြတော့ GRU သုံးမယ်ဆိုတော့ NSTL သုံးမယ်ဒီ LSTL နဲ့ GRU ကိုဒီကသုံးတဲ့ reasoning ကကြတော့ဒီ LSTL RNN မှာပြဿနာတက်နေတဲ့ဒီ Venetian gradient descent problem တွေပါပေါ့နော် exploding problem တွေကို solve ဖို့ဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ချက်ကိုစောစာမှန်းကိုစောသိထားလေးအသေးစိတ်ရေးထားပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဆိုတော့ဒီ cell လေးတွေက decoding အတွက်မှာလည်းဒီ RNO
DR ယူ3ညင်သုံးမယ်ဒါမှမဟုတ် LS က3ညင်သုံးမယ်ပေါ့နော် encoding အတွက်မှာလည်းသူအဲ့လိုမျိုးသုံးမယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဒီ model သူပြန်လုပ်တဲ့ခါကျတော့ဒီမှာပတ်နှစ်ခုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းသူနည်းနည်းပြောသွားတယ်နောက်ဒီ convolution neural ကိုသုံးပြီးတော့ပေါ့နော် image captioning လုပ်တဲ့ကိစ္စကကြတော့ဒီ CNN ကိုသုံးပြီးလုပ်ထားတဲ့ဒီ ထိရတာကိုသူ့အနေနဲ့ဒါ encoding method လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ image ကိုဒီ image ကိုသူက communication technology တစ်ခုသုံးလိုက်တဲ့ဆိုတဲ့ဘောပေါ့နော် architecture တစ်ခုသုံးလိုက်တယ် CNN architecture ကိုသုံးလိုက်တဲ့ဒီဟာဆိုဒီမှာဆိုရင်သူ LSNet ကိုသုံးထားတယ်သူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ LSNet ကိုသုံးပြီးတော့သူက encoding process ကိုလုပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့မှဒါလည်းဒီ soft map အထိမသွားဘဲနဲ့ဒီလိုမျိုးဒီ feature vector လို့လည်းခေါ်တယ်ပေါ့နော် feature map လို့ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာရက်ပြီးတော့အဲ့ဆိုဒီcoder အနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဒီဘက်ကိုသွားပြီး LLM ကိုအသုံးပြုပြီးတော့သူက image captioning ကိုလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူအဲ့လောက်တော့ပြောသွားတယ်ဒီမှာလေအသေးစိတ်ကိုဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာလေးလည်းဆိုကြည့်အောင်သူကကြတော့ဒီခုန language model နဲ့တိတ်ပြီးတော့မစင်ဘူးပေါ့နော်နည်းနည်းကွဲတယ်ဆိုတဲ့ဘောမှာရှိတယ်လေအဲ့လိုဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးလုပ်လဲဆိုတာလေးနောက်ဗီဒီယိုကြည့်အောင်အဓိကဒီစကလုံးမှာဒီဗီဒီယိုတစ်ခုလုံးမှာအဓိက message တင်တာဒီ encoding process နဲ့ decoding process ကိုဘယ်လိုလုပ်ရင်ကောင်းမလဲဆိုတဲ့ဟာလေးတစ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့လေး message တင်ဒီမှာတော့ပုံမြင်ရခုနဒီဘက်ဟာဒီခုနဒီဘက်ဟာမှာဆိုလည်းတိတ်မမြင်ရဘူးပေါ့နော်ဒီ encoding process နဲ့ encoder နဲ့ decoder ဆိုပြီးခေါ်တယ်ဒီမှာ decode ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုမြင်ပါရောလားဒီမှာဒီပေါင်းကြတော့ encode ကိုလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းသူကဒီမှာ encoder အနေနဲ့သူကသုံးသွားတယ်ပေါ့နော်ပြီးလည်းပြောရင်ဒီဘက် RNN ကိုသူက decoder အနေနဲ့သုံးတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူ process နှစ်ခုရှိတဲ့အကြောင်းလေးသူရှင်းပြသွားတယ်အဲ့ဒီတိုင်းပဲဒီခုန image captioning လုပ်တဲ့အခါမှာလည်းသူကဒီဟာကို encoder အနေနဲ့သုံးတယ်ပြီးသွားရင်နောက်ဒီပြီးတော့မှဒီ decode ပြန်လုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဘောနဲ့ RNN ကိုပြန်သုံးတယ်ဆိုတဲ့အထားလေးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူ့မှာအဲ့လိုပတ်နှစ်ပတ်ရှိရဆိုတဲ့အကြောင်းလေးဒီမှာနည်းနည်းလေးတော့သူမြင်သာထင်အောင်ရှိအောင်သူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီပါနောက်တစ်ခုလည်းဆိုတော့ကြည့်အောင်တစ်ချက်လောက်ဒီ picking the ဘယ် model သုံးရင်ကောင်းမလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်ဘယ် model ကိုသုံးတက်လဲမဟုတ်ပါဘူးဘယ် sentence ကိုသုံးတက်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုပေါ့ဒီမှာကျခုနအဲ့လိုဆို image captioning မှာကြည့်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်သူစကလုံးတစ်လုံးလေးကိုပြောတာမျိုးမဟုတ်ဒီခုနအကြောင်းကတစ်ခုမှထိုင်နေတယ်ဆိုတာစနစ်တစ်ကြောင်းဖြစ်သွားပြီလေဟုတ်တယ်ဟုတ်စနစ်တစ်ကြောင်းဖြစ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့စနစ်ကြောင်းအဲ့စနစ်ဖြစ်နိုင်တယ်ဘယ်လောက်များတယ် likely ဆိုတဲ့စကားလုံးကအမှန်ဒီမှာဆိုရင်ဖြစ်နိုင်တယ်များမှုကိုရှာတယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပြောချင်တာပေါ့နော် picking the most likely sentence ဆိုတော့ခုန image captioning အရာကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ image ကိုငါဘယ်လို label တက်တင်လဲသိရမှာပြောချင်တာကြောင်ထိုင်ရလားဒါမှမဟုတ်လဲကြောင်က work လုပ်နေတာဒါမှမဟုတ်တခြား object တစ်ခုလားတခြား animal တစ်ခုလားအဲ့ဒါအနည်းဆက်ဆုံးသူနဲ့အနည်းဆက်ဆုံးဖြစ်နိုင်တဲ့ sentence ကဘာဖြစ်နိုင်မလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်ဒါ caption ဆိုတဲ့သဘောအတိုင်းပေါ့ဆိုတော့ဒီဟာလေးကိုဘယ်လိုမျိုးသူ pick လုပ်လဲဆိုတာလေ pick ဆိုတာဒီနေရာမှာရွေးချယ်ဆိုတဲ့သဘောပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးရွေးချယ်လဲဆိုတာလေးတစ်ချက်ကြည့်အောင် There are some similarities between the sequence-to-sequence machine translation model and the language models that you have worked with in the first week of this course, but there are some significant differences as well. Let's take a look. So you can think of machine translation as building a conditional language model. Here's what I mean. In language modeling, this was the network we had built in the first week. And this model allows you to estimate the probability of a sentence. That's what a language model does. And you can also use this to generate novel sentences. And sometimes we're writing x1 and x2 here, where in this example, x2 would be equal to y1 or equal to y hat 1 is just a feedback, but x1, x2, and so on weren't important. So just to clean this up for this slide, I'll just cross these off, right? Where x1 could be the vector of all zeros, and x2, x3 are just the previous output you were generating. So that was the language model. The machine translation model looks as follows. I'm going to use a couple different colors, green and purple, to denote respectively the encoder network green and the decoder network in purple. And you notice that the decoder network looks pretty much identical to the language model that we had up there. So what the machine translation model is very similar to the language model, except that instead of always starting it off with the vector of all zeros, it instead has an encoder network that figures out some representation for the input sentence, and then takes that input sentence and starts off the decoder network with representation of the input sentence rather than with the representation of all zeros. So that's why I call this a conditional language model. And instead of modeling the probability of any sentence, it is now modeling
the probability of, say, the output English translation conditioned on some input French sentence. So in other words, you're trying to estimate the probability of a English translation, like what's the chance that the translation is Jane is visiting Africa in September, but conditions on the input French sentence, like Jean visite l'Afrique en septembre. So this is really the probability of an English sentence conditioned on an input French sentence, which is why it is a conditional language model. Now, if you want to apply this model to actually translate a sentence from French into English, given this input French sentence, the model might tell you what is the probability of different corresponding English translations. Right? So this is X is the French sentence, Jean visite l'Afrique en septembre, and this now tells you what is the probability of different English translations of that French input. And what you do not want is to sample outputs at random. If you sample words from this distribution P of y given x, maybe one time you get a pretty good translation, Jane is visiting Africa in September, but maybe another time you get a different translation, Jane's visiting Africa in September, which sounds a little awkward, but it's not a terrible translation, just not the best one. And sometimes, just by chance, you get slightly others in September, Jane visits Africa, and maybe just by chance, sometimes you sample a really bad translation, African friend, welcome Jane in September. So when you're using this model for machine translation, you're not trying to sample at random from this distribution. Instead, what you would like is to find a English sentence Y that maximizes that conditional probability. So in developing a machine translation system, one of the things you need to do is come up with an algorithm that can actually find the value of Y that maximizes this term over here. The most common algorithm for doing this, called beam search, is something you see in the next video. But before moving on to describe beam search, you might wonder, why not just use greedy search? So what is greedy search? Well, greedy search is an algorithm from computer science which says to generate the first word, just pick whatever is the most likely first word according to your conditional language model, according to your machine translation model. And then after having picked the first word, you then pick whatever is the second word that seems most likely, pick the third word that seems most likely. This algorithm is called greedy search. And what you would really like is to pick the entire sequence of words, y1, y2, up to y, hats there, that maximizes the joint probability of that whole thing. And it turns out that the greedy approach, where you just pick the best first word, and then after having picked the best first word, try to pick the best second word, and then after that, try to pick the best third word, that approach doesn't really work. To illustrate that, let's consider the following two translations. The first one is a better translation. So hopefully in our machine translation model, it will say that P of y given x is higher for the first sentence. It's just a better, more succinct translation of the French input. And the second one is not a bad translation, it's just more verbal, says more unnecessary words. But if the algorithm has picked Jane is as the first two words, because going is a more common English word, probably the chance of Jane is going, given the French input, this might actually be higher than the chance of Jane is visiting, given the input sentence, French sentence. And so it's quite possible that if you just pick the third word based on whatever maximizes the probability of just the first three words, you end up choosing option number 2. But this ultimately ends up resulting in a less optimal sentence, and a less good sentence as measured by this model for P of y given x. I know this was maybe a slightly hand-wavy argument, but
this is an example of a broader phenomenon where if you want to find the sequence of words y1, y2 all the way up to the final word that together maximize the probability, it's not always optimal to just pick one word at a time. And of course, the total number of combinations of words in an English sentence is exponentially large. So if you have just 10,000 words in a dictionary, and if you're contemplating translations that are up to 10 words long, then there are 10,000 to the 10 possible sentences that are 10 words long, picking words from the vocabulary size of, from dictionary size of 10,000 words. So this is just a huge space of possible sentences, and it's impossible to enumerate them all, which is why the most common thing to do is to use an approximate search algorithm. And what an approximate search algorithm does is it will try, it won't always succeed, but it will try to pick the sentence Y that maximizes that conditional probability. And even though it's not guaranteed to find the value of Y that maximizes this, it usually does a good enough job. So to summarize, in this video, you saw how machine translation can be posed as a conditional language modeling problem. But one major difference between this and the earlier language modeling problems is rather than wanting to generate a sentence at random, you maybe want to try to find the most likely English sentence, the most likely English translation. But the set of all English sentences of a certain length is too large to exhaustively enumerate, so we'll have to resort to a search algorithm. So with that, let's go on to the next video where we learn about the beam search algorithm. Interesting. Okay ပါပြီးပြီလားကြည့်နေကြတာ Okay ဒီမှာဆိုရင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုသူအဓိကကဒီ machine translation မှာသူဒီ problem ကိုသူက conditional language model အနေနဲ့သူမြင်တဲ့အကြောင်းလေးသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ခုန Alex ပြောသလိုပဲဒီဟာကို encoder ဒီဟာကို decoder ပေါ့နော်ဒီ decoder ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဆိုပုံမှန်တွေ့နေကြ language model နဲ့တူတဲ့ပုံစံမျိုးပေါက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူကဒီ machine translate ကိုသူ့အနေနဲ့ conditional language model လို့သူမြင်နေဆိုပြီးတော့သူဒီမှာအောက်မှာလည်းရေးထားပေးတယ်ပေါ့နော် conditional language model အနေနဲ့သူမြင်နေဆိုတဲ့ပေါ်လေးပေါ့ဒီ language model နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သတိထားမိတဲ့ဟာဒီ conditional probability ပေါ့နော်တကယ် conditional probability ဆိုတာဗာလဲမေ့ဝိုင်းတော့ပြန်ပြီးတော့ပြန် refresh လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်သူက event တစ်ခု occur ဖြစ်ပြီးတော့ပေါ့နော်အဲ့ event ပေါ်မူတည်ပြီးနောက် event ဖြစ်လာတယ်ဖြစ်နိုင်ခြေဘယ်လောက်များလဲဆိုတာလိုက်ပြီးတော့တက်ချက်တဲ့ပုံစံမျိုးပို့ပေါက်တယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်သူကဒီ machine translation ကိုသူကကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီ conditional language model နဲ့သူကမြင်ပါတယ်ဆိုပြီးသူကနည်းနည်းပြောသွားတယ်ပေါ့အဲ့ဆို language model မှာလည်းဆိုဒီကထားတာဒီနောက်စကားလုံးပဲအဓိကထားတယ်ပေါ့ဒီမှာကျတော့ sentence ကိုဖြစ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်သူကဘယ် sentence ကိုဘယ်လိုမျိုးယူရင်းမလဲဆိုရဟာလည်းနည်း simple text တော့မဟုတ်ဘူးเนาะအရင် complex ဖြစ်တဲ့ sentence တစ်ခုလို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့လိုဆိုခဏခဏမြန်မာသူတို့အရင်တော့ဆို screenshot တင်ပါရောလားအင်္ဂလိပ်တွေမြန်မာတလွဲတွေလုံးကြပါတယ်ဆိုပြီးတော့လေသိရမလားဟုတ်ပါလေကပ်မောင်တင်ပဲတောင်းလေသိရမလားအဲ့လိုမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်ဟာတာလုံးကြတာလေခဏ screenshot တွေမြင်ပါလားအမှန်ဆိုဒီဟာတွေကဒီလိုမျိုး problem လေးအများကြီးရှိနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီ language model မှာနောက်တစ်ခု Alex သတိထားမိတာသူဒီ encoder decoder ပြောတဲ့နေရာမှာလေသူ Alex ဒီ vocabulary list ကဒါ1000ရှိတယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်ကိုကဒီ sentence တစ်ကြောင်းက10လုံးပဲပါလို့မြင်လိုက်မယ်ဆိုရင်ကို့မှာ vocabulary 1000ရှိတာဖြစ်တဲ့အတွက်လုံးဝဒီဟာကိုတုံးကဒီ light space ဆိုတဲ့သဘောတရားဒီမှာဖြစ်နိုင်ဒီအများကြီးဒီ sentence မျိုးဖြစ်နိုင်ဒီအများကြီးရှိနေပေါ့နော် space က very huge ဖြစ်နေအရင်မြင့်နေပုံစံမျိုးပေါ့ဒီမှာဆိုရင်1 2 3 4 5 6စကားလုံး6လုံးပဲရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီစကားလုံး6လုံးမျိုးဒီမှာအများကြီးလိုက်ပြီးတော့ဘယ်ပြောမလဲကိုယ့်ရဲ့ vocabulary list ပေါ်မူတည်ပြီးလိုက်ပြီး sampling လုပ်မယ်ဆိုအများကြီးထွက်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး10 power ဒီလောက်10 power ဆိုတာဟာကြီးကတော်တော်လေးရှိဖြစ်တဲ့ data လို့မြင်လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလိုက်တွက်မယ်ဆိုရင်သူကတော်တော်လေးကို computation နဲ့ power လေးတော်တော်ကုန်မယ်ဆိုတဲ့သဘောမြင်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်ကဒီမှာ gritty search ဘယ်လိုသုံးသင့်လဲမသုံးသင့်လဲဆိုတဲ့ဟာဒီ gritty search ဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးအဲ့ဒါဆိုဒီ optimizer algorithm ရှိပါတော့အဲ့ game theory လားမသိဘူးမှတ်မိတာတင်တဲ့တစ်ခါဘယ်မှာတစ်ခေါက်တင်မှာပါလဲဒါဆိုဒီအရင်တော့ဆိုရင်ဒီ computer science အလီsecond year လောက်မှာထင်တယ်သတိထားမိတာဒီ agent တွေကိုပေါ့နော်ဘယ်လမ်းကိုသွားတင်လဲပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ဒီကိုယ့်ရဲ့ဒီခု
optimize အကောင်းဆုံးအမြန်ဆုံးဖြစ်နိုင်တဲ့လမ်းကိုရွေးတဲ့ပုံစံမျိုးလိုက်ပြီးတော့ search လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးလေဒီ salesman ပါဆိုလာလဲဆိုတော့ကွာဒီတောင်းအားလုံးဘယ်လိုသွားလဲဆိုပြီးတော့မှတ်မိတော့အဆအဆုံးတော့ဘယ်လိုပြောရမလဲလိုက်ပြီးတော့ optimal route ကိုလိုက်ရှာတဲ့ပုံစံမျိုးလေအဲ့ဆို networking မှာလည်းခဏတင်ရတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုးနီးလန်းကအ short ဆုံး short သွားဒီမှာအတိုဆုံးဖြစ်မလဲဆိုပြီးတော့နေရာတစ်ခုနဲ့တစ်ခု connect လုပ်တဲ့ခါကျရင်ဘယ်နီးလန်းအတိုဆုံးဖြစ်မလဲဆိုတာမျိုးလိုက်ရှာတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့သူကဒါ optimization နဲ့ပတ်သက်တာပေါ့နော်ဒီဟာ optimization ကဒီညမှာဆို computer science ဘက်ကိုပို့ပြီးဦးစားပေးသွားတယ်ပေါ့နော် machine learning AI ဘက်ကတော့မဟုတ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုး algorithm တွေလည်းအများကြီးသုံးတယ်ပေါ့နော်အခုဒီမှာဆိုရင် gritty search တို့အများကြီးရှိပါတယ်နာမည်တော့မမှတ်မိတော့ဒီ search နဲ့ပတ်သက်ပြီး search algorithm တွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဘယ်လိုဒီမှာသူက gritty search ကိုသူကမတုံးကြများတယ်ပေါ့နော်တခြားဒီခုန bin search တွေသုံးမယ်တခြား search ပုံစံမျိုးတွေသူအများကြီးသုံးသွားမယ်ဆိုတဲ့ဘောသူပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီ bin search ကဘာမှတော့ Alex မသိသေးဘူးသူကဒီမှာအနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် Alex encoder ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီ code တဲ့ခါကျရင်အများဆုံးဖြစ်နိုင်ခြေရှိတဲ့စမ်းတက်ကိုလိုက်ရှာတဲ့ခါကျရင်သုံးတယ်လို့ပဲ Alex နဲ့မြင်သွားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဒီ gritty search ကိုဘယ်မှာသုံးလဲ Alex မှတ်မိတော့မှတစ်ချက်ကြည့် gritty search ကိုတနည်းအားမှာလည်း page လေးသုံးမှုတယ်မှတ်မိတော့ဘယ်မှာသုံးတာလဲမှတ်မိတော့ကျောင်းထဲမှာတစ်ခါသုံးတာမှတ်မိလေးမရှိရမှာနေရာသုံးလိုက်သလားလို့ဒီအဓိက search algorithm တွေမှာသုံးတယ်ပေါ့တော်တော်များများဒီဟာ problem solving skill တွေပါတယ်သုံးတယ် optimize ခုနကပြောပါလားဒီ optimization ပေါ့နော်ဒီ optimize အဖြစ်ဆုံး solution ကိုရှာတဲ့ခါမျိုးကြာရင်ဒီလိုမျိုးsearch method တွေသုံးကြအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီဟာကအဲ့ဆို algorithm ပါခေါ်လာပါ algorithm ပါမှတ်မိတော့ optimizing algorithm လားဘယ်လိုလဲမှတ်မိတော့ဒီဟာပုံမှန်ဆို computer science မှာဒီ algorithm နဲ့ပတ်သက်ပြီးသင်တဲ့ course တစ်ခုမှာဆိုပုံမှန်ဆို cover လုပ်ဖြစ်တဲ့ဟာမျိုးလေးပေါ့နော်ဒီဟာကလည်းအဓိကသူ့ရဲ့ intention ကအကောင်းဆုံး method ကဘယ်ဟာလဲဆိုတာလေးကိုလိုက်ရှာတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နော်အတိုဆုံးနဲ့အကောင်းဆုံးအမြန်ဆုံးရတာဘယ်ဟာဖြစ်ဆုံးလဲအဲ့ဒါမျိုးလိုက်ရှာတယ်ဒါကဘာတီကိုလွတ်ခေါ်ပါလဲမှတ်မိတော့ algorithm တစ်ခုမှပဲပါမှတ်မိတော့တိကျမှတ်မိတော့ဒီဟာ problem အများကြီးတော့ရှိတယ်ပေါ့နော် search တွေအများကြီးအဲ့ဒါဆိုရင်တော့ program ရေးဘူးတယ်အခုတော့3နှစ်လောက်ရှိပြီဆိုတော့အုံတော့မှတ်မိတော့ပေါ့နော်okay ဟုတ်ပါပြီဒီဟာကတော့အရင် gritty search ကဘာလဲတော့အသေးစိတ်မရှင်းပြတော့ပြန်ပြီး Google ကြည့်ကြပါလို့เนาะဒီဟာလေးကလည်းအရန်ကောင်းတဲ့ concept တစ်ခုပဲပေါ့နော်ဒီဟာ computer science မှာလည်းမဟုတ်ဘူးတခြား finance တို့တခြား economic နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေမှာလည်းသုံးတာတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်ဒီ search နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာအဲ့လိုဆိုသူကပြောချင်တာ sentence တွေအရန်များမှာပေါ့နော်အဲ့လိုများဆိုအဲ့လိုလိုက်ပြီးတော့ calculate လုပ်မှလည်းအရန်များတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီခုန gritty search ကိုတော့မသွားသင့်ဘူးသွားရင်တော့ computationally အရန်ပြောမယ် combination အရန်ဘယ်လိုပြောမလဲ feasible မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်ဒီနေရာမှာဆိုရင်လူတိုင်းတော့မတုံးကြဘူးဆိုတဲ့ဘောပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့သူထက်ကောင်းတဲ့ search algorithm တွေများမရှိဘူးလားဆိုပြီးတော့သူကဒီ bin search ကိုတော့ first time မြင်မှုသလားလို့တခြားလူတွေဒီ search ကိုမြင်မှုသေးလားဒီ bin search ကိုလည်းသူ first time မြင်မှုသလားလို့ခဏဒါမှလည်းမှတ်မိတော့ဒီ bin search ဆိုတာပါအော် bin search bin search ဆိုတာရှိတာပဲโอเคသူကအရင်ဆုံးပြောရတယ်ဗောနော် main search ကပါလဲဆိုတော့တဲ့ history explore graph theory မှာပါတာပဲဟုတ်ကဲ့ပါပြီးတော့မှလည်းဆိုပြန်ကြည့်အောင်နော်ဒီဟာကလည်းပြောချင်တာ computer science မှာ main search ဆိုပြီးရှိရဗောနော်ဒီ gritty search တို့ main search တို့ဒါကိုဖြစ်နိုင်ခြေအများဆုံး likelihood ကိုလည်းဆိုရှာနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဖြစ်နိုင်ခြေအများဆုံးလိုက်ရှာနေဆိုတဲ့ဘောကိုပေါက်တယ်ဗောနော်ကြည့်အောင် In this video, you learn about the beam search algorithm. In the last video, you remember how for machine translation, given an input French sentence, you don't want to output a random English translation. You want to output the best, the most likely English translation. The same is also true for speech recognition, where given an input audio clip, you don't want to output a random text transcript of that audio. You want to output the best, maybe the most likely text transcript. Beam search is the most widely used algorithm to do this, and in this video, you see how to get beam search to work for yourself. Let's describe beam search using our running example of the French sentence Jane visite l'Afrique en septembre, hopefully being translated into Jane visits Africa in September. The first thing beam search has to do is try to pick the first words of the English translation that's going to output. So here I've listed all, say, 10,000 words in the vocabulary, and to simplify the problem a bit, I'm going to ignore capitalization. So I'm just listing all the words in lowercase. So in the first step of beam search, I'll use this network fragment with the encoder shown in green and the decoder shown in purple to try to evaluate what is the probability of that first word. So what's the probability of the first output Y given the input sentence X given the French input. So whereas greedy search will pick only the one most likely word and move on,
beam search instead can consider multiple alternatives. So the beam search algorithm has a parameter called B, which is called the beam width. And for this example, I'm going to set the beam width to be equal to 3. And what this means is beam search will consider not just one possibility, but consider 3 at a time. So in particular, let's say evaluating this probability over different choices. The first word, it finds that the choices in, Jane, and September are the most likely 3 possibilities for the first word in the English output. Then beam search will store away in computer memory that it wants to try out all 3 of these words. And if the beam width parameter was set differently, if the beam width parameter was, say, 10, then we would keep track of not just 3, but of the 10 most likely possible choices for the first word. So to be clear, in order to perform this first step of beam search, what you need to do is run the input French sentence through this encoder network, and then this first step of the decoder network, this is a softmax output over all 10,000 possibilities, then you would take those 10,000 possible outputs and keep in memory which were the top 3. Let's go into the second step of beam search. Having picked in, Jane, and September as the 3 most likely choices of the first word, what beam search will do now is, for each of these 3 choices, consider what should be the second word. So after in, maybe the second word is A, or maybe it's Aaron. I'm just listing words from the vocabulary from the dictionary. Or somewhere down the list will be September. Somewhere down the list is visit, and then all the way to Z, maybe the last word is Zulu. So to evaluate the probability of the second word, it will use this neural network fragment, where there's the encoder in green. And for the decoder portion, when trying to decide what comes after in, remember the decoder first outputs y hat 1. So we're going to set this y hat 1 to the word in and feed this back in. So this is the word in. Because we decided for now that because we're trying to figure out what the first word was in, what is the second word? And then this will output, guess, y hat 2. And so by hardwiring y hat 1 here, really the input here, to be the first word in, this network fragment can be used to evaluate what is the probability of the second word given the input French sentence and that the first word of the translation has been the word in. Now notice that what we ultimately care about in this second step of beam search is to find the pair of the first and second words that is most likely. So not just the second word is most likely, but the pair of the first and second words are most likely. And by the rules of conditional probability, this can be expressed as P of the first word times P of the probability of the second word, right, which you are getting from this neural network fragment. And so if for each of the 3 words you've chosen, in, Jane, and September, you save away this probability, then you can multiply them by this second probability to get the probability of the first and second words. So now you've seen how, if the first word was in, how you can evaluate the probability of the second word. Now, if the first word was Jane, you do the same thing. The sentence could be Jane A, Jane Aaron, and so on, down to Jane is, Jane visits, and so on. And you will use this neural network fragment. Let me draw this in as well, where here you would hardwire y hat 1 to be Jane. And so with the first word y1 hat hardwired as Jane, then this neural network fragment can tell you what's the probability of the second word given the input x and given that the first word is Jane. And then, same as above, you can multiply with P of y1 to get the probability of y1 and y2 for each of these 10,000 different possible choices for the second word. And then finally, you do the same thing for September. All the words from A down to Zulu, and use this network fragment
I just focus in as well to see if the first word was September, what are the most likely options for the second word. So for this second step of beam search, because we're continuing to use a beam width of 3, and because there are 10,000 words in the vocabulary, you'd end up considering 3 times 10,000 or 30,000 possibilities, because there are 10,000 here, 10,000 here, 10,000 here. So it's a beam width. So it's a beam width times the number of words in the vocabulary. And what you do is you evaluate all of these 30,000 options according to the probability of the first and second word, and then pick the top 3. So we're going to cut down these 30,000 possibilities down to 3 again, down to the beam width parameter again. And so let's say that of these 30,000 choices, the most likely were in September and say Jane is and Jane visits. Sorry, this is a bit messy, but if those are the most likely 3 out of the 30,000 choices, then that's what beam search would memorize away and take on to the next step of beam search. So notice one thing. If beam search decides that the 3 most likely choices for the first and second words are in September, or Jane is, or Jane visits, then what that means is that it is now rejecting September as a candidate for the first word of the output English translation. So we're now down to 2 possibilities for the first word, but we still have a beam width of 3, keeping track of 3 choices for pairs of Y1, Y2. Before going on to the third step of beam search, just want to notice that because the beam width is equal to 3, at every step you instantiate 3 copies of the network to evaluate these partial sentence fragments in the output. And it's because the beam width is equal to 3 that you have 3 copies of the network with different choices for the first word. But these 3 copies of the network can be very efficiently used to evaluate all 30,000 options for the second word. So just don't instantiate 30,000 copies of the network. You need only 3 copies of the network to very quickly evaluate all 10,000 possible outputs at that softmax output, say for Y2. Let's just quickly illustrate one more step of beam search. So we said that the most likely choices for the first 2 words were in September, Jane is, and Jane visits. And for each of these pairs of words, we should have saved away in computer memory the probability of Y1 and Y2 given the input X, given the French sentence X. So similar to before, we now want to consider what is the third word. So is it in September A, in September Aaron, all the way down to is in September Zulu. And to evaluate possible choices for the third word, you use this network fragment where you hardwire the first word here to be in, the second word to be September. And so this network fragment allows you to evaluate what's the probability of the third word given the input French sentence X and given that the first 2 words are in September, the English output. And then you do the same thing for the second fragment, so like so, and same thing for Jane visits. And so beam search will then once again pick the top 3 possibilities, maybe it thinks in September Jane is a likely outcome, or Jane is visiting is likely, or maybe Jane visits Africa is likely for the first 3 words, and then it keeps going. And then you go on to the 4th step of beam search to add 1 more word, and on it goes. And the outcome of this process hopefully will be that adding 1 word at a time, that beam search will decide that Jane visits Africa in September will be terminated by the end of sentence symbol, and using that in the system, which is quite common. That will find that this is a likely output English sentence. And you see more details of this for yourself in this week's programming exercise as well, where you get to play with beam search yourself. So with a beam width of 3, beam search considers 3 possibilities at a time. Notice that if the
beam width was set to be equal to 1, so it considers only 1, then this essentially becomes the greedy search algorithm, which we had discussed in the last video. But by considering multiple possibilities, say 3 or 10 or some other number at the same time, beam search will usually find a much better output sentence than greedy search. You've now seen how beam search works, but it turns out there's some additional tips and tricks and refinements that help you to make beam search work even better. Let's go on to the next video to take a look. LSD video ကြည့်ပါအောင်တော့ရောက်လာတဲ့ဒီ NLP မှာတော်တော်လေးဒီ probability တော်တော်လေးအသုံးချပါလားပေါ့နော်ကြည့်တယ်နေရာတိုင်းမှာ तू ကဒီ conditional probability ကိုတော်တော်လေးသုံးသွားတယ်ပေါ့ပြောချင်တာ division theory တို့ conditional probability တို့သိချပြန်ပြီးညှက်အောင်လုပ်ရမယ်ဆိုတဲ့ဘောပါရှိ NLP ဘက်ကိုရင်မလာခင်နိအဲ့ဒါနည်းနည်းနားလေတော့မှဒီဘက်ပြန်လာရင်သင်္ချာရေးသွားတာပို့ပြီးတော့အုံနောက်တွေရှင်းမယ်လို့မြင်မိတယ်ပေါ့နော် तू ပြောတဲ့စကားလုံးတွေကြည့်ရမယ်ဆိုရင်ဒီမှာဆိုရင် तू က being ဆိုတဲ့စကားလုံး तू က being with လို့ဆိုတဲ့စကားလုံးဒီခုနကလည်းစီက being with ဆိုပြီးခဏတွေ့လိုက်တယ်ကွနော် being with ဆိုတာဘာလဲဆိုတဲ့ဟာမျိုးလေး being with ဆိုတဲ့စကားလုံးတစ်ချက်တွေ့လိုက်သလားလို့ခုနဒီဟာလေးကိုရှာတော့ WIT ဒီ with ဆိုတာအကျဲပုံစံမျိုးပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်ခုနက degree search လို့ပဲ तू ကလည်း search algo တစ်ခုပေါ့နော်ဒီ bin ရဲ့ limit ကိုဘယ်လောက်ထားမလဲ3ထားမလား2ထားမလားအဲ့ဒီပေါ်မူတည်သေးတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုတော့ 3အနေနဲ့ယူထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ possible outcome တွေရှိတဲ့ထဲမှာပေါ့နော်3000ကိုပဲသူကပြန်ပြီးတော့စုလိုက်တယ်ဆက်ဘယ်လိုလဲဆိုတဲ့ဘောပိုပေါက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့မှသူတို့ထဲမှာအကောင်းဆုံးဖြစ်နိုင်ခြေဟာကိုပြန်ပြီးရွေးရဲဆိုတဲ့အထာလေးပိုပေါက်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်လည်းကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီຢာတွေကလုံးသူ့ရဲ့ဖြစ်နိုင်ခြေအများဆုံးဟာပေါ်မူတည်ပြီးဒီက import နဲ့ pair လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးပိုပေါက်နေတော့လေဒီဟာတွေအားလုံးကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီဟာတွေအားလုံးတော့ conditional probability ကိုသူကလိုက်ရှာနေဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်သူကအကောင်းဆုံး optimal ဖြစ်တဲ့ value တွေလိုက်ရှာပြီးတော့မှနောက် step ကိုပြန်ပြီးတော့ပေးသွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးနည်းနည်းလေးပေါက်နေတယ်လို့မြင်နေပေါ့နော်သင်္ချာရတော့ detail တော့လည်းမသွားတော့ဒီမှာဆိုရင်လည်းဒီခုနက step 1နဲ့ step 2ပေါ့နော် step 3မှာဆိုရင်လည်းခုနက step ပထမ step နှစ်ခုမှာရရတဲ့ output ပုံမူတည်ပြီးတော့မှနောက်တစ်ခုကိုပြန်သွားရဲဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော် sequence လေးပုံစံမျိုးပို့သွားတဲ့ပုံစံမျိုးလေးသူကဒီ information ကိုလည်းသူက memory ထဲမှာမှတ်ထားတာဆိုတော့အကောင်းဆုံးသူအရင်ဆုံးရွေးတယ်ပြီးတော့မှ memory ထဲမှတ်ထားတယ်ပြီးတော့မှနောက် step အတွက်အဲ့ဒီ information ကိုအသုံးချပြီးသူနောက် step အတွက်ရှာရဲဆိုတဲ့သဘောလေးပေါ့နော်အရင်တော့ရုံးကနေကြည့်လိုက်တော့ simple ဖြစ်တယ်လို့ပဲဒါပေမဲ့တစ်ခါကျရင်ပြန်ကြည့်တော့ဒီ algorithm ပြန်ကြည့် complex ပိုဖြစ်တယ်လို့မျိုးမြင်မိတယ်ပေါ့နော်သူဟာလေးကိုကြည့်ရတာဒီပါ fighting အရင်တော့နားမလဲသေးဒါပေမဲ့နည်းနည်းအခုတော့အုံနောက်တွေကဘာပေါ်လာလဲဆိုတော့ conditional probability ကတော်တော်ပြန်ကြည့်ရပါမှာလားဆိုပြီးအုံနောက်တွေပေါ်လာတယ်ပေါ့နော်ဒီ NLP တော့အသေးသေးသွားခြင်းဒီကတော့ဒီတစ်ခုတည်းနဲ့မဟုတ်ဘူးเนาะဒီ bin ကိုလည်းသူပြန်ပြီးတော့နည်းနည်း refinement လုပ်တယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုမျိုးနည်းချင်းအောင်မလဲဆိုတော့တစ်ချက်ကြည့်အောင်ဒီနေ့လည်းဗီဒီယိုကြည့်တာပဲသွားကြတာပေါ့နော်ဗီဒီယိုတူတူကြည့်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုသိနားမလဲဘူးဆိုတော့ပြန်ပြီးမရှင်းပြတတ်ဘူးဒီဟာလေး In the last video, you saw the basic beam search algorithm. In this video, you learned some little changes that make it work even better. Length normalization is a small change to the beam search algorithm that can help you get much better results. Here's what it is. We talked about beam search as maximizing this probability. And this product here is just expressing the observation that P of y1 up to yty given x can be expressed as P of y1 given x times P of y2 given x and y1 times dot up to I guess P of y ty given x and y1 up to y ty minus 1. But maybe this notation is a bit more scary and more intimidating than it needs to be, but this is that product of probabilities that you've seen previously. Now, if you're implementing these probabilities are all numbers less than 1. In fact, often they're much less than 1. And multiplying a lot of numbers less than 1 will result in a tiny number, which can result in numerical underflow, meaning that it's too small for the floating point representation in the computer to store accurately. So in practice, instead of maximizing this product, we will take logs, and if you insert a log there, then the log of a product becomes the sum of a log, and maximizing this sum of log probabilities should give you the same result in terms of selecting the most likely sentence in one.
So by taking logs, you end up with a more numerically stable algorithm that is less prone to rounding errors, numerical rounding errors, or to really numerical underflow. And because the log function, that's the logarithmic function, this is strictly monotonically increasing function, maximizing p of y. And because the logarithmic function, here's the log function, is a strictly monotonically increasing function, we know that maximizing log p of y given x should give you the same result as maximizing p of y given x. As the same value of y that maximizes this should also maximize that. So in most implementations, you keep track of the sum of logs of the probabilities rather than the product of probabilities. Now, there's one other change to this objective function that makes the machine translation algorithm work even better, which is that if you refer to this original objective up here, if you have a very long sentence, the probability of that sentence is going to be low because you're multiplying as many terms here, lots of numbers are less than 1, to estimate the probability of that sentence. And so if you multiply a lot of numbers that are less than 1 together, you just tend to end up with a smaller probability. And so this objective function has an undesirable effect that it maybe unnaturally tends to prefer very short translations, tends to prefer very short outputs. Because the probability of a short sentence is determined just by multiplying fewer of these numbers are less than 1. And so the product will just be not quite as small. And by the way, the same thing is true for this. The log of a probability is always less than or equal to 1. Actually, in this range of a log. So the more terms you add together, the more negative this thing becomes. So there's one other change to the algorithm that makes it work better, which is instead of using this as the objective you're trying to maximize, one thing you could do is normalize this by the number of words in your translation. And so this takes the average of the log of the probability of each word. Now, and this significantly reduces the penalty for outputting longer translations. And in practice, as a heuristic, instead of dividing by ty by the number of words in the output sentence, sometimes you use the softer approach where you have ty to the power of alpha, where maybe alpha is equal to 0.7. So if alpha was equal to 1, then you're completely normalizing by length. If alpha was equal to 0, then, well, ty to the 0 would be 1, then you're just not normalizing at all. And this is somewhere in between full normalization and no normalization. And alpha is another parameter or hyperparameter of the algorithm that you can tune to try to get the best results. And have to admit, using alpha this way, this is a heuristic or this is a hack. There isn't a great theoretical justification for it, but people have found this works well. People have found it works well in practice, so many groups will do this. And you can try out different values of alpha and see which one gives you the best result. So just to wrap up how you run beam search, as you run beam search, you see a lot of sentences with length equal 1, a lot of sentences with length equal 2, a lot of sentences with length equals 3, and so on. And maybe you run beam search for 30 steps. You consider output sentences up to length 30, let's say. And so with beam width of 3, you would be keeping track of the top 3 possibilities for each of these possible sentence lengths, 1, 2, 3, 4, and so on, up to 30. Then you would look at all the output sentences and score them against this score. And so you can take your top sentences and just compute this objective function on the sentences that you have seen through the beam search process. And then finally, of all these sentences that you evaluate this way,
you pick the one that achieves the highest value on this normalized log probability objective. Sometimes it's called a normalized log likelihood objective. And then that would be the final translation output. So that's how you implement beam search, and you get to play with this yourself in this week's programming exercise. Finally, a few implementational details. How do you choose the beam width B? The larger B is, the more possibilities you're considering, and thus the better the sentence you probably find. But the larger B is, the more computationally expensive your algorithm is, because you're also keeping a lot more possibilities around. So finally, let's just wrap up with some thoughts on how to choose the beam width B. So here are the pros and cons of setting B to be very large versus very small. If the beam width is very large, then you consider a lot of possibilities, and so you tend to get a better result because you're considering a lot of different options, but it will be slower. And the memory requirements will also grow. It will also be computationally slower. Whereas if you use a very small beam width, then you get a worse result because you're just keeping less possibilities in mind as the algorithm is running, but you get a result faster, and the memory requirements will also be lower. So in the previous video, we used in our running example a beam width of 3, so we're keeping 3 possibilities in mind. In practice, that is on the small side. In production systems, it's not uncommon to see a beam width maybe around 10. And I think a beam width of 100 would be considered very large for a production system, depending on the application. But for research systems, where people want to squeeze out every last drop of performance in order to publish a paper with the best possible result, it's not uncommon to see people use beam widths of 1,000 or 3,000. But this is very application as well as domain dependent. So I would say try out a variety of values of B and see what works for your application. But when B gets very large, there is often diminishing returns. So for many applications, I would expect to see a huge gain as you go from a beam width of 1, which is basically 3D search, to 3 to maybe 10, but the gains as you go from 1,000 to 3,000 beam width might not be as big. And for those of you that have taken maybe a lot of computer science courses before, if you're familiar with computer science search algorithms like BFS breadth search or DFS depth search, the way to think about beam search is that unlike those other algorithms which you might have learned about in a computer science algorithms course, and don't worry about it if you've not heard of these algorithms, but if you've heard of breadth search or depth search, then unlike those algorithms, which are exact search algorithms, beam search runs much faster, but is not guaranteed to find the exact maximum for this argmax that you like to find. If you haven't heard of breadth first search or depth first search, don't worry about it. It's not important for our purposes. But if you have, this is how beam search relates to those algorithms. So that's it for beam search, which is a widely used algorithm in many production systems or many commercial systems. Now, in the third course, in this sequence of courses on deep learning, we talked a lot about error analysis. It turns out one of the most useful tools I've found is to really do error analysis on beam search. So you sometimes wonder, should I increase my beam width? Is my beam width working well enough? And there's some simple things you can compute to give you guidance on whether you need to work on improving your search algorithm. Let's talk about that in the next video. Okay, let's give up this one. Not how in the way give up or no what? Can't put water before not all put water. How do you rub on your beauty on the Hale Blumia? Not how you wow, okay? Okay. I'm not fit to that level yet. I don't live a canala, or how you rub around the thing I am yana to the take your name. Look at Alaya, the Halina. No, and then yeah, no, I like it. ဒီအားထားပါဒီကအရင်ပြောချင်တာလဲဆိုဒီကတော့ဟိုကနည်းနည်းတော်တော် advanced ဖြစ်နေတဲ့ course ကြီးဖြစ်သွားတယ်ခံစားရတယ်ပေါ့နော်သူကြည့်ရတာဒီ NLP ကအမေ NLP စလေ့လာအလောက်မခက်ဘူးလဲဆို course ကိုသွားလို့အလောက်မခက်ဘူးဒီလားခုန NLP specialization လုပ်နေအလောက်မဟုတ်ဘူးတေချာသူ step by step small တွေပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ဒီမှာကကြတော့ရှိသမျှအားလုံးသူက
အခြေခံသိမပြောပဲနဲ့လဲဆိုလုံးဝရှိတဲ့များ architecture ဘက်ကိုလာသွားလိုက်တော့လဲဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲကြောင်တောင်နေချစ်ကုန်တာသိရမလားလမ်းခုလက်နေပြီးဝင် join တယ်လို့ဖြစ်သွားတော့လေလို့ဖြစ်ကုန်တာအမှန်ဆိုစာလုံးကြီးစာနဲ့သွားမယ်ကိစ္စမသွားပဲပေါ့နော် vocabulary ဆိုတာဘာတော့သိမသိဒီ language model ဆိုတာလည်းဘာလည်းမသိပဲနဲ့သူပြောတဲ့ဟာတွေလိုက်နားထောင်ရတယ်ပို့ပြီးတော့ကိုအစရတယ်ဘာမှမသိတဲ့ကိစ္စတွေလုံးဝပြဿနာပေါင်းတက်ရုံပဲပေါ့နော်အဲ့မျိုးဆိုတော့ဒါကိုပြစ်လည်းပါတယ်ပေါ့နော်သူတို့ပြစ်လည်းပါတယ်ဆိုတော့လေကိုပြစ်နေဆိုတော့ကိုခံပေါ့နော်နောက်ဒီအနည်းဆုံးတော့သူဒီအမှန်ဆို NLP ဟို course မှာလည်းသိနေအမှန်ဆိုဒီ Bayesian theory တွေပါဆိုအနည်းဆုံးအရင်ဆုံးသူပြန်ပြောရမယ်အနည်းဆုံးပေါ့နော်ဒီ vocabulary ဆိုတာဘာလဲဒီသူဒီအနည်းဆုံးအဲ့ဒါကလည်းသူသိချာလည်းသူမပြောပါဘူးနောက်တစ်ခုကဘာလဲ LSD ဟို course ကိုလုပ်နေတော့ဘာသိချာမိလဲဆိုတော့ဒီ course ကိုလုပ်နေတာဗာဒီ course ကအလောက်မခါဒီ course ကလည်းဆိုဒီ new network ဆိုတာဘာလဲလိုက်လေ့လာတဲ့ပုံစံမျိုးသူကစထားသိရမလားဘာမှမသိတဲ့သူတွေကိုသူကဥစားပေးတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုကိုကကြာလုံးဝရှိတဲ့မြတ်ဟာအားလုံးပေါင်းလိုက်တော့ဒီ what amending တို့ဘာလို့ပေါ့လုံးဝအရေးကြီးတဲ့ဟာလုံးဝဒီ what to better what amending တို့ဘာကုန်ရောက်ကုန်တယ်ဆိုဒီခေါင်းလေးမှာပူဖြစ်ကုန်တယ်ပေါ့နော်အခုတော့အရန်များတဲ့ဒီ concept လေးသွားလိုက်တော့ဆိုတော့အမှပိုပြဿနာအမှဒီ probability နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲဆိုတော့ data cost ခုသင်ပေးတဲ့နယ်ပေါ့နော်ဒီသူ့မှာသိမှဆိုတော့ probability နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးကြီးတာအများကြီးပါဒီ probability ကိုနားလည်မှဒါနဲ့ဒီ sequence ကိုသွားတင်တယ်ပေါ့နော်အခုကလည်းဆို step 3ခုလောက်သွားကြော်ပြီးသွားလုပ်တယ်လို့ဖြစ်သွားတော့အမှပူပါလေရောပေါ့နော်လို့ဆိုတော့ don't worry about it ပူတော့လက်ခံလိုက်ပေါ့နော်ကိုလည်းပူမှာပေါ့ပြီးတော့မှအနည်းဆုံးငါအဲ့ရပူခံတာပါလားဆိုဒီ course ဆိုတော့အရင်ဒီ course ကိုလုပ်တော့လဲဆိုဟို course နဲ့ရှင်ပြီးတော့ဗာသိချာမယ်ဆိုတော့ဒီ course ကတော်တော်လေး simple ဖြစ်တဲ့ course ပေါ့နော်ဟို course ကကြာလုံးဝ theory set deadline လောက်လာဖို့ပေါ့မယ်အဲ့လိုအဲ့လိုရှုံနေဒီဘက် course မှာသွားပြဒီကိုဗစ်ပွဲမှာလည်းဒီမှာတော်တော်လေးနားထောင်ပြီးတယ်ပေါ့နော်ဝီပွဲမှာကြည့်မယ်ဆိုရင်တော်တော်လေးသူပြောတဲ့ဟာအဓိကအစလေးရတယ်သူပြန်စထားတယ်အမှန်ဆိုအဲ့လောက်မခောက်ဘူးပေါ့နော်ချစ်ချင်တော့လဲဆိုတာနေရာမားပြီးသွားပြီးတော့ submit လိုက်တာအပိဒနာတက်သွားတယ်ဒီဘက်တိုင်းဘယ်လိုလုပ်လဲပါလဲပို့ပြီးတော့ဒီ logistic regression နဲ့ပို့စားအဲ့ဒီပုံစံမျိုးလေးတွေကပို့ပြီး like နိုင်နေပေါ့နော်ဒီမှာစကားလုံးလေးသူတေချာလေး vocabulary ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲ feature extraction ဆိုတာဘာကိုပြောတာတေချာလေးသူပြောတာ positive negative ဒီဟာလေးကိုလည်းစီတော့တော်တော်လေးနားလည်တယ်ပေါ့နော်ဒီ pre-process ဘယ်လိုလုပ်လဲပြီးတော့ဒီဟာလေးကိုနည်းနည်းပိုရှင်းတယ်ဟိုဟာကြတာပါဖြစ်တာလေအခုဒီ probability ဆိုတာလည်းဆိုဘာမှမပြောတာလေဒီ Bayesian theory တွေ probability နဲ့ပတ်သက်တာအရင်ဆုံးနားလည်တဲ့တယ်ပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုနားလည်ပြီးတော့မှဒါ likelihood တွေကဘာရှိတယ်ဘယ်လိုဖြစ်လဲဒီအနည်းဆုံး probability လက်ချအောင်နည်းနည်းနားထည့်ပြီးတော့မှဒီ NLP ကိုပို့ပြီးသွားတဲ့တယ်ပေါ့နော်အခုကပြဿနာပေါင်းစုံတက်တယ်ဆိုတဲ့သဘောလေးပဲကလည်းလက်ခံလိုက်ပါအဲ့လိုဆိုတော့အနည်းဆုံးဒီဟာလေးကခတ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအုံတော့လေးထည့်လာတယ်ပေါ့နော်ခတ်တယ်ပေါ့မလွယ်ဘူးပေါ့ခဏအဲ့နာမည်မေ့နေဆိုဒီနှလုံးကိုနာမည်မေ့ခုနဒီ breakfast search နဲ့ breakfast search ဆိုခဏမြင်ဘူးမမိတာဒီနှစ်ခုကိုလေကျောင်းထဲမှာတင်ရတယ်မလားဒီနှစ်ခုကိုလေအဲ့စမမိရဒီဗမာ optimization ဗမာလဲမလဲစမမိစကန်ရမှာလဲစမမိဒီဟာတွေလဲမြင်ဘူးလေအဲ့ဟုတ်တယ် second year မှာအဲ့second year မှာတင်ရတယ် breakfast search breakfast search ဆိုတာတင်ရတယ်ဒီဘာလို့ဒီအတန်းမှာလားမှတ်မိတော့ကြာနေပြီဆိုတော့နည်းနည်းမှတ်မိဒါပေမဲ့ဒီဟာလေးမျက်စိကမြင်နေတယ်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုး search တဲ့သဘောတရားတူတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးသူပြောရတာပါကဲဒီမှာဒီမှာမရအောင်အဲ့ဆိုတော့တော်တော်လေးကောင်းပုံနေကိုကြည့်ရင်နဲ့ဗိုက်တင်မှာဒါပေမဲ့ပြီးတော့မှာဗာနောက်မနက်ဖြန်ဆိုရင်လည်းဆိုပြီးမနက်ဖြန်မဟုတ်တော့တစ်ပတ်ခါပြီးနောက်တစ်ပတ်အပြတ်ပြီပေါ့ဒီဟာလေးတွေဆိုပြီးဒီအနည်းဆုံး lesson လန့်ပေါ့နော်မလေးအနည်းဆုံးဒီဟာလေးတော်တော်လေးပူသွားပါလားပေါ့အဲ့ဒါစဉ်းစားနေဟိုကလေးတွေလုံးဝသူတို့တွေလုံးဝcourse 5ခုလုံးတို့မြင်ပြီးွားကလေးလက်စမင်းကောင်းလားကြည့်ရတို့တွေတော်များနော်အမြန်လောက်သွားကြတယ်ဒီဟာတိတ်ပြီးတော့နားထောင်လိုက်တော်သင်္ချာတော်များဒီဟာလေးဆိုတော့မှနားမလားအနည်းဆုံးတော့ဒီ NLP မှာဒီ encoder decoder လေးပေါ့နော်ဒီဟာလေးတစ်ချက်မှတ်စေချင်တယ်ဒီ machine translation လုပ်တဲ့ခါကျရင် encoder decoder ကိုသုံးပါလားပေါ့နော် encoder decoder ကဘာမှသိချာနားမလည်အောင်မှအဲ့လိုမျိုးသူလုပ်သွားတယ်ဆိုတဲ့သဘောတရားလေးပေါ့နော်ပြီးတော့ image captioning နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုလုပ်သွားလဲဆိုတဲ့ဟာလေးပေါ့သူနည်းထည့်ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လေးချက်လေးဒီနေ့တော့အလောက်လေးမှတ်စေချင်တယ်ပေါ့နော်မနေ့ကကြာရင်ပြန်ပြီးဒီ optional တွေလည်း skip လုပ်မယ်ပေါ့နော် optional skip လုပ်မယ်ခေါင်းမရှုပ်ခံပြီးတော့ဒီ attention model ဆိုတာဘာလေးနည်းနည်းဆက်စုကြည့်မယ် attention model ဆိုခဏဆက်စုကြည့်မယ်ပြီးတော့ဒီ speech တွေကိုသွားမယ်ဒီဟာလေးကဘာမှမသိသေးဘူးဒီ analysis ကိုသွားကြည့်မယ်ပြီးတော့ဒီ attention model လို့ဒါလိုက်သွားမယ်ပေါ့နော် attention model တွေကနည်းနည်းခဏမြင်နေရဘာမှတော့မသိသေးရလဲဆိုပြီးတော့ဒီ speech နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလေးတွေကပြဿနာတော့မရှိပါဘူးလို့ဆိုတော့ပြီးတော့မယ်ပေါ့နော် fighting we're going to finish ဆုံးဟာဒီတော့ဘာမှပို့ပါနဲ့နောက်ဆုံးဒီ mountain ရောလဲဆိုရအောင်ကြော်မှာပါအော်မနေ့က quiz လိုက်ဖြေလိုက်သေးတယ်ပေါ့နော်မနေ့က quiz လေး lesson ဒီ week 2ပြီးတော့ quiz လေးဝင်သွားဖြည့်ကြည့်တယ်အရန်တော့3ခေါက်တော့ try လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ပထမတစ်ခေါက်က90ပဲရတယ်နောက်တစ်ခေါက် try တာ90ရတယ်နောက်တစ်ခေါက် try တော့မှ100ရတယ်ဆိုတော့မဆိုပါဘူး3-5ခေါက်တော့ try လိုက်ရတယ်ပေါ့နော်
တော်တော်လေးခေါင်းရှုပ်တယ်သူကခေါင်းပို့ formula တွေပါတော့မမှတ်မိဘူးတချို့ theory လောက်တော့နည်းနည်း intuition တော့နည်းနားလေပေါ့နော်ဒီ formula တွေပါတော့ခေါင်းပို့ရှုပ်သွားတယ်တိတ်ပြီးတော့တချို့ question တွေ formula တွေပါတော့နည်းနည်းပြန် try ရတယ်ဆိုတော့သူအဲ့မှာ hint လေးလည်းပေးတာတော့နည်းနည်းပြန်ပြီးတော့မမိတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ don't worry ဒီဟာပြီးသွားရင်လည်း programming exercise လေးလုပ်ကြမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့နောက်ပတ်ကောလည်းဆို target ဒီ course ကိုပြီးအောင်လုပ်ကြမယ်လို့ပြီးရင်ခဏနားပြီးတော့နောက်မှ NLP စိတ်ဝင်စားရပါဆိုနောက်လာကျရင်ကိုစောကလည်းသူနည်းနည်းတေချာလေး discuss လုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့လေပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားရင်ပြန်သွားကြတာပေါ့နော်ဒီ NLP လေးကိုအနည်းဆုံးတော့ဒီ communication ပို့ပြီးအသားပေးကြတာပေါ့အခုချိန်မှာလေ communication နည်းနည်းအသားပေးပြီးတော့ NLP ကိုတစ်ဖြည်းဖြည်းပြန်လိုက်လာပါပါလို့နော်ဟုတ်ပြီလားအဲ့လိုဆိုတော့ဒီနေ့လည်းဒီလောက်ပါလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကောင်းလို့ပါအဲ့လိုလည်း good night ပါဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျာအမိုင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ